Bamberg. Ventura's Hotel and Guest House. Here in Bamberg. Der Altes Rathaus. Das alte Rathaus. Thank you.